Sei, sei, do wide see, wat leist dêr troch jim tinne? Fastlein wêr't omke en wehe yn dy besletten binne. See, see, do stoere see, wêr mei myn feint dochs bliuwe? O, lit oant âlde ree syn boat dochs binnen driuwe. Mar hoe, dyn byld wurdt swart en wyld, do bromst fan leed en lijen. Ik fiel, ik sjoch 't, gjin wille en nocht is mear fan my te krijen. See, see, do stoere see, do ropst it my temjitte. Faam, faam, dêr oan 'e ree, do moatst dyn feint ferjitte. See, see, sa wif en rau, berchsto him yn dyn sketten. Ik hâld him ivich trou, besletten djip yn it herte. Dyn feint sa proesk, sa wif en rau, heech oer syn holle rôlet. Allyk de smet djip út myn hert yn wylde weagen wâlet. See, see, sa wif en rau, berchsto him yn dyn sketten. Ik hâld him ivich trou, besletten djip yn it herte. Dank wol. Kiam ni komencis kanti en Esperanto, en, mi pensas, 87, 88, ni estis kvarope. Bone, danke. Ni estis kvarope. Ni estis Anki kaj mi, kaj ankaŭ Marita kaj Marianne. Marianne Nesse estis la akordionistino, kaj ŝi mortis lastfebruare. Kaj mi diris tion, ĉar la inviton ni ricevis por tiu koncerto estis por kajto kvarope. Do nun ni estas duope ĉi tie, ĉar ne eblas kompreneble nun. Sed la kanto, kiun ni nun volas kanti, estas unu el la kantoj el niaj nova, de aŭste, de plej malnovaj kantoj en la komenco. Kaj Marianne ege ŝatas tiun kanton, do ni certas, ke ŝi estas ie, ŝi kunkantos. La ĉefurbo de Frislando estas Leeuwarden. Kaj mi grandiĝis en Leeuwarden, kaj en la 50-aj jaroj de la pasinta jarcento ni ĉiam ludis kun kajtoj. Somere la ĉielo estis kovrita per kajtoj, mi memoras. Kaj tiujn kajtojn ni faris ni mem, ĉiam en tiu formo. El papero. Je certa momento la kajtado ĉesis. Kaj kompreneble, kiel infano, mi ne sciis kial. Nur en la 70-aj jaroj mi demandis al mia patrino, kial la kajtado ĉesis. Kaj ŝi diris al mi: pro la milita flughaveno, kiu estas apud Leeuwarden. Ili malpermesis la kajtadon. Do, kiam mi aŭdis tion, mi estis fascinita, ke mia memfarita infanludilo el papero estis minaca por tiuj bruaj maŝinoj en la aero, kiuj devis protekti nin kontraŭ la tiutempa malamika lando. Do mi volas havi kanton, kaj mi ne sukcesis fari tiun kanton en la venontaj jaroj. Nur kiam ni komencis kanti en Esperanto, mi diris: nun mi volas havi tiun kanton. Kaj ni demandis al amiko de ni, Jaap Duijs, fari tiun tekston por ni. Kaj li faris tion. Kaj la kajto estis pacsimbolo por mi. Kaj mi demandis al la aliaj membroj de la grupo, Marita, Marian kaj Anki, uzi la nomon Kajto por nia Esperanto-repertuaro. Do, ni faris tion. Do, tiu kanto ni volas kanti nun estas Mi memoras. Ĉu kelkaj vortoj tradukitaj? Es ist also ein sehr altes Lied der Gruppe, als Kaito noch zu viert gesungen haben, ist das entstanden. Ursprünglich ist auch vorgesehen gewesen, diese Veranstaltung hier mit vier Leuten zu machen, aber ein Gruppenmitglied, Marian, ist im vergangenen Februar verstorben, insofern ging das nicht. Es ist ein Lied mit dem Namen Kajto. Der Hintergrund ist der, die Hauptstadt von Friesland ist Leeuwarden. Und in der Nähe von Leeuwarden, also Nanne ist da groß geworden in der Nähe und hat also in den 50er Jahren halt immer mit Flugdrachen, mit Drachen gespielt. Und irgendwann durfte man das nicht mehr. Und dann hat er als Kind dann halt seine Eltern gefragt und die haben ihm gesagt, das ist verboten worden, weil in der Nähe jetzt ein Militärflughafen aufgemacht worden ist. Und da hat er sich gefragt, was für eine Macht denn doch dieses Kinderspielzeug gegen Militärflugzeuge hat. Und seitdem ist also der Flugdrache ein Symbol für den Frieden für sie. Das ist jetzt der Anlass eigentlich für dieses Lied. Dankon, Guido. Nun Mi memoras. Mi memoras, ke mi atendis kiel knabo la revenon hejmen de mia patro por labori kun plezuro. Aĉetis mi paperon, lignon kaj la ŝnuron por fari kajton. Mi memoras, ke mi konstruis kiel knabo tre belan kajton kun mia patro. Mi rigardis lin kun varma sento, li ĝojis, kiam venis bona vento por nia kajton. Mi memoras, ke la ĉielo estis plena de multaj kajtoj tutkoloraj, ke centoj da infanoj kune ludis kaj tutajn tagojn ege sin amuzis per sia kajto. Tiararam, tiararam. ne plu vidiĝis iun tagon paperaj birdoj memfaritaj, ni restis hejme tute surprizitaj kun nia kajto. Mi memoras, ke bruaj feraj birdoj mortigis nian tutan ĝojon, timigaj militaj ĉasaviadiloj estis ĝenataj de infanaj amuziloj. Niaj kajtoj, niaj kajtoj, niaj kajtoj, niaj kajtoj. Se kajto estas tiel minaca, ĝi servu kiel armilo paca. Se kajto estas tiel minaca, ĝi servu kiel armilo paca. Se kajto estas tiel minaca, ĝi servu kiel armilo paca. Do mi petas al ĉiuj infanoj de la tero fari multajn birdojn el papero por forpeli aermilitilojn, ni kovru la ĉielon per pacarmiloj. Niaj kajtoj. Klopodu. Petas ĉiuj infanoj de la tero fari multajn birdojn el papero por forpeli aermilitilojn, ni kovru la ĉielon per pacarmiloj. Niaj kajtoj. Mi petas al ĉiuj infanoj de la tero fari multajn birdojn el papero por forpeli aermilitilojn, ni kovru la ĉielon per pacarmiloj. Niaj kajtoj. Lastfoje. Mi petas al ĉiuj infanoj de la tero fari multajn birdojn el papero por forpeli aermilitilojn, ni kovru la ĉielon per pacarmiloj. Niaj kajtoj, niaj kajtoj, niaj kajtoj, niaj kajtoj. Multajn dankojn. Do la sekvanta kanto estas denove en la frisa lingvo, kaj ni montros denove. Estas iomete malpli komplika ol Klaas. Kaj eble vi konas la melodion, ĉar ni ankaŭ kantas ĝin en Esperanto. Jes. Ja, wees jezelf, ja. Ja, wês dysels. Ne kantu kvinfoje. Sed kantu kvinfoje Wês dysels. Wês dysels. Der bin al safolle oaren. Do, estu vi mem. ĉar jam estas tiom da aliuloj. Kaj vi vidas la blankaj figuroj, estas flamengoj. Helikopteroj. Kaj ĉiuj flamengoj iras en tiu direkto. Do, tie ne estas ion por vi. Iru en tiu direkto. Estu vi mem. Ja. Wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels. Wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels, wês dysels. Der binne al safolle oaren, wês dysels. Dankjewol. La sekvanta kanto temas pri... Okej. Ja, ja. Do, alia sekvanta kanto. Estas denove teksto de lia amiko Michael Rhodes el Aŭstralio, kiu kompreneble verkis denove en la angla lingvo. Sed ĉi tiu traduko en Esperanto estas de Amir Naor el Israelo. Kaj ni volas dediĉi ĉi tiun kanton al ĉiuj arboj en la mondo. Kaj an Waltraud. Do, estas, Jes, estis mi Klippwirth. Oder, ach nee, ihr seid mit dem Gurt zugange. So, das ist ein Lied jetzt an alle Bäume der Welt. Ne? Ja. Mi montros la refrenon. Kiam vi volas kunkanti, faru tion mallaŭte, se vi ne konas la kanton, ĝis aŭskultas al la kanto. En mia ĉiutaga vivo, nou, wacht even. Mi instruas la nederlandan lingvon al novaj nederlandanoj, do en mia klaso estas multaj nacioj, kaj mi kelkfoje kantigas ilin, almenaŭ mi klopodas, ĉar kelkaj arabaj kaj el Eritreo havas tre alian ritmosenton ke ni. Kaj do kiam mi sentas, ke ili ne volas kanti, mi diras al ili, por komfortigi ilin: do, vi povas kune kanti, se vi volas, kun via voĉo, kaj se vi ne volas aŭ povas, en via kapo. Do, pro tio, kiam miaj kursanoj ne kunkantas, ili ĉiam sentas sin sekuraj. Do, La Universala Arbo temas pri la unueco. Profund' als la radik' en er', mi estas ar', mi estas er', mi estas arb', gracie mi kortuŝas la homojn tra la anim', mi verdas en foli' sur tut', mi estas part', mi estas tut', mi estas arb' kaj ties fort', mi altas tre, mi vidas for, ros' kovras min dum la maten', mi simple kreskas sen ajna pen', mi estas arb' kaj ties pov', mi estas blov', mi estas mov'. Poet' mi estas, kaj la poem'. Mi loĝas en lum', jen mia hejm', rigardas mi sur la pejzaĝ' kun mil folioj kiel vizaĝ', mi loĝas en lum', jen mia hejm'. Poet' mi estas, kaj la poem'. Mi estas viv' en tiu arb', mi estas lum' kaj la rigard', folioj lumas en mia rond', mi brilas sur la tuta mond', videblas mi de ĉie ajn, mi vidas vin, vi vidas min, mi estas kvank de ena kresk', mi lumas de profunda est', ankrumis en la ter' radik', forflugis sen, jen la efik'. Mi estas arb' kun brila bel', mi estas arb', mi estas bel'. Poet' mi estas kaj la poem'. Mi loĝas en lum', jen mia hejm'. Rigardas mi sur la pejzaĝ' kun mil folioj kiel vizaĝ'. Mi loĝas en lum', jen mia hejm'. Poet' mi estas kaj la poem'. Mi estas flor' de tiu arb', mi estas bird' kaj estas art', odoras mi per ĉiu flor'. Mi estas lum' kaj ties glor', mi estas kant' de la esper' kaj la odor' de la vesper'. Mi estas font' de arba viv', vi jen en mi kaj mi en vi. Jen fora stel' atingas min. Mi estas lum', lum' estas mi. Mi estas lum', lum' estas mi. Arb' estas mi, mi estas mi. Poet' mi estas kaj la poem'. Mi loĝas en lum', jen mia hejm'. Rigardas mi sur la pejzaĝ' kun mil folioj kiel vizaĝ'. Mi loĝas en lum', jen mia hejm'. Poet' mi estas kaj la poem'. Poet' mi estas kaj la poem'. Poet' mi estas kaj la poem'. Do, la sekvanta kanto temas pri familio, patro, patrino kaj du infanoj, kaj ili jam dum pluraj jaroj loĝas tre feliĉe en ilia domo, ĝis la momento, ke ili malkovras, ke estas ankoraŭ alia loĝanto en tiu domo, nome muso. Ne muŝo, tio ne, muso, griza muso. Do por la patro kaj la du infanoj ne estas problemo, sed por la patrino. Do vi komprenas, io devas okazi. Ĝis! Kaj ili decidas aĉeti kaptilon, sed ne tia kaptilo, kiu mortas, tio ankaŭ ne volas la patrino, sed kaptilo, kiu simple kaptas. Do, post kelkaj noktoj ili sukcesas havi la muson. Kaj nun kion fari kun muso? Eble meti en la ĝardeno de la najbaro. Do, ili decidas kunporti ĝin kaj liberigi ĝin en la herbaĵo, en la naturo. Do, en la biciklo, sur la bicikloj kaj en la korbo, malantaŭen muso en la korbo, kaj jen al la naturo, kaj tie ili liberigas la muson en la kampo, ĉar estas kampmuso. Kaj nun ŝajnas, ke ĉi tiu kanto havas bonan finon, demandsigno. Estas en la frisa lingvo. Also, eine lange Geschichte über eine Familie, die in einem Haus wohnt, viele Jahre glücklich und zufrieden, und irgendwann stellen sie fest, sie haben noch einen weiteren Hausbewohner, nämlich eine Maus. Und dieser Maus wird jetzt nachgestellt, nicht mit einer Falle, die sie töten soll, sondern mit einer, die sie einfach nur fängt. Und das ist dann erfolgreich. Und dann bringen sie die Maus mit dem Fahrrad auf ein Feld und setzen sie da aus. Und dann ist das möglicherweise ein Happy End. Eble estas. Eble, vielleicht. Kiu scias? La frisa vorto por muso estas muske. Muske. Do, kaj ni pensas, ke nun intertempe vi sufiĉe bone kapablas paroli la frisan, por ke vi povas kompreni. Wy hiene in mûske yn 'e hûs, wy murken doe't we it seagen, in leave lytse grize mûs, mei grutte swarte eagen. Wat leuk! Sei heit, mar mem sei neat, dy koe it bist wol slite. Wa wit, sei mem, binne noch mear en wat dy bisten ite. In fal moast komme, hjoed of moarn, mar net ien dy't him sear die. En nee, dat griisde mem sels oan, sa'n ding dat mûzen deadie. De earste jûn slagge it net, mei't elkien deunby harke, mar letter siet, net ien hie it heard, it mûske efter it doarke. Syn sturt siet fêst, it doarke op kier, dêr koe er him bewege. En doe begûn in hiele mier. Wat dogge wy no? Waard frege. Yn it iepen fjild, dêr litte we 'm los, dêr kin er net sa'n skea dwaan. Dat fuort op 't fytske, mûs yn tas, wat koene wy noch mear dwaan? Frij, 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 like dat syn kralings sei, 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 sei. Doe sprong er, dat wie dat. Oh, nee, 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 dêr net hinne, dat is de wei. Auto. Mûske plat. Oh. Jes. Mi kantas sur la vivo. Do, sed ne restu tro ĉagrenita, ĉar mi havas bonan novaĵon. Ĉar ĉi tiu muso enkarniĝas. Kaj en la sekvanta kanto ĝi estas papago. Do eble ĉi tiu kanto havas bonan finon. Estas nia